Here. You see that? He threw pizza. Ale urwał! Ale to było dobre! Czekać w momencie! Ale urwał, a tylko... Ты ж смотри. Să bage pe banda 1.
Don't tell them. Link заберонь. Kelių didelių greičių. Galbūt galimai vogtas. Stop. Čia. Dainavai, sakyni vienas, kad patikrinkit valstybės. Čia. Jau seniškia. Иди нахуй, блядь, отсюда! Нахуй, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй пошла отсюда, блядь! Нахуй, блядь! Иди нахуй отсюда, блядь! Дура, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй! До свидания! Куда, блядь, ехала, блядь? Нахуй, блядь! Назад пиздуй, блядь! Дай, теперь у меня машина греется, это двое детей!